Pemirsa, angin kencang menerjang dan mengakibatkan belasan rumah di Kabupaten Sinjai, Sulawesi Selatan rusak. Tidak hanya itu, dua pengendara yang sedang melintas juga terluka setelah tertimpa pohon yang tumbang. Kondisi beberapa rumah warga di Kecamatan Sinjai Timur rusak akibat angin kencang. Pohon-pohon tumbang menimpa bangunan, sementara bagian atap beberapa rumah lain terbang terhantam angin. BPBD Sinjai mencatat sedikitnya 18 rumah rusak berat tersebar di 7 kecamatan. Pohon tumbang juga menimpa dua pengendara yang sedang melintas. Keduanya saat ini masih dirawat di rumah sakit. BPBD mengimbau agar warga untuk terus waspada mengingat angin kencang dan hujan lebat masih berpotensi terjadi hingga beberapa hari ke depan. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.